Hola a todos y bienvenidos a un video más. En el programa de hoy tenemos a un invitado muy especial, un artista y productor muy talentoso que ya nos ha acompañado en este espacio. Pero esta vez regresa para hablarnos sobre su más reciente trabajo. Hablo de Robert Vendetta. Y si quieres saber más sobre su nueva música, entonces súbele, que esto es Soundcheck. Hola a todos en Puebla, mi ciudad favorita de México. Me llamo Robert Vendetta y soy un gringo de Noruega, pero he visitado mucho a México y Puebla. Mi nuevo sencillo se llama Colombian Spice y pues claro, es sobre una colombiana hermosa, muy guapa. Es una canción funky como el estilo de James Brown, pero moderno. Es perfecta para bailar y cuenta la historia del enamoramiento, un enamoramiento muy fuerte. Y esta vez es para una chica que me hizo feliz por un tiempo. Ella fue increíble y se merece una canción. Y es una situación que mucha gente ha vivido en el amor, ¿no? Entonces he pensado, ¿por qué no hacer una canción de esto? Esta canción fue escrita por periodos. La primera versión se escribió en 5 minutos hace 8 años, pero cambió cuando toqué con mi banda vieja llamada Robert Vendetta and the Moonlight Thieves y después escribí algo más antes de grabarlo para este disco. Cambié la letra e hice 3 partes nuevas, como la parte tranquila de la canción. ¿Se la dedicas a alguien en especial? Oficialmente, no. Tal vez es para alguien especial o tal vez es solo una gran historia. ¿Ustedes qué piensan? ¿Estás trabajando en alguna otra canción o disco? De hecho, ya tengo un disco listo. Se llama All by Sense Himself o Todo por su guapo yo, o creo que esa sería la traducción en español. Este álbum, All by Sense Himself, pueden escucharlo en septiembre. Y la gente que lo ha escuchado me dice que está muy padre, muy bueno. Fueron muy amables estas personas. Aparte, tengo 3 sencillos más antes del disco. ¿Alguna vez has estado enamorado? ¿Tanto que has tenido ganas de bailar? Aquí está la canción para ti. Se llama Colombian Spice, mi nuevo sencillo. Y espero que les guste. Vamos a bailar. Muchísimas gracias, Robert, por platicarnos un poquito sobre tus nuevos proyectos. Y no cabe duda que cada vez nos sorprendemos más y más con tu talento. ¿Y ustedes? ¿Qué opinan sobre el nuevo lanzamiento de Robert Vendetta? Escribe en los comentarios y no te olvides de seguirnos en nuestras redes sociales para que no te pierdas ninguno de nuestros videos. Yo soy Sofía y esto fue Soundcheck.